Mulailah mai karang timbun baru bakato badan diri ria onde Irwan ya adik kakak Irwan halak kok mande Irwan kawat timbun ya dia kok di kakak dia mande nak nampak doan kok di kakak nak nangka jale do dia de Iwan lah pulang kampung ala kok mande Iwan masuk kubur dia. Apa kabar di sana? Jangan lupa yo cakap Siril Asmara. Allah dia telai anak batu baju untai dua malang di atas anak batu bolehlah memandang larang rantau kerimau larayo oh bolehlah memandang larang rantau karim bolera ayo onan tadi lakaset olah nomor lah satu kini lah kamasue oka nomor lah dua orang bana larang rantau olah japui lah badani
harapan mande Irwan nonde kakak dengan mana Oko sempat tanah kakak jua kama kami tampeti cuman tanah kakak tinggal sepeta ikon lo nak kakak jua di makat kami kakak kama nompang kama kami ketinggal harapan kami bakai kakak Omananga katonyo amandenyo dari badannya mabuyung Irwan bertambah panik semen tadi iyo kakak dari badan mande Oberang hati ndak tabado ndak tanggung pane hatinya dangalapi elo Danga kato simaan buni kok tampe lo nang kabakaban tampe tinggal ke kami kabakecean Oh di maka tinggal kami ndak tahu di mana tinggal ambo ndak jale kok dape membali tanah ambo jua kasadonyo pie O tanam bojua pie kasadonyo kato sampainya kakak barangke buyung seman tadi lapai man Kamerun satu barangke dari pondok menangi mande badan Irwan Oh aye mato mau jalabe yo pak yo alakato tangi mande ma duo jo anak badani nyonde nak kanduang riana yonde ria anak mande yona kok sempat tanah dijual mama na kok nyojua tanah nanado kamawa tempat tinggal kama nompan tinggal awana ado oh badu sana dona menangi juo mande Irwan nyopa Oh mencali mande menangi juri hari lama menangi pulo menitik jatuh aye mato ala kato tangiria onde Irwan adik kakak dia Oh balik lalai dia ke nagari Yowan dari dulu launi kaban dia Jani Irwan merantau pulau yo dia awak dak ado badu sana do dia Oh kini ko di kami di kampung nan tak jadi di mana kandung dua jo kakak badan Irwan tanah kanyo jua yo dia di badan mama dia Oh tanah lakanyo jua ma Irwan di badan mama pulang lalai dia kanar gari jan ma Irwan merantau jauh dengan lapasan dia badan kakak bapasan joangin lalu Yowan Oh baliklah Irwan dia kakak Yowan jangan merantau lamo-lamo yo dia kok tanah iyo dijual mama akadayo kakak jo mande kakak iyo sabantu iko kok mande la sakit akadayo oh badan kakak dia
dia badan kakak kok lai jalan kakak sangku kambang bunga di tepi jalan banane tumbuh dalam tanjuang ngado balangkok dalam pala ya pak. Oh bapasan kakak juangi lalu ane. Oh sampaikan lapasan bagi irwan yo dia. Pulanglah lewan ke korong kampung tanah dia. Kadi jua mama dia. Hoi nyo manangi jo mande nyo na mande la manangi pulo ala kato tangi mande onde ria ya nak mande dia lain dak lena awak manangi konda baba ali adik ria ko iyo juo tanah kanyo jua di badan mama konda kadape awak larang yo nak. Oh asal do udang nani bokok dapet menumpang membuat pondok di ujung-ujung tanah orang di sinan riawak menumpang menunggu dia nak. Oh pulang ke kampung itu kato dan mandenya menangi keduanya air mato balinang linang air matonyo badare-dare cuma nie putih talinyo cointan putih pengarang jatuh cie lah jatuh duo balinang jatuh air mato manitie ate tanah yo pak. Alat tangi badan mande yo mak. 2 3 pondok di sawah pai sirongkok juo nambah lantai yo nak ado ibo don tuan ala nambah sejuo ya alai nama rasa tuan. Namban sejuonyo nama rasai ba itu katonyo matangi baduo barana ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang do lamo bana. Oh disiko kalau kau dipandang agak sajo inyo baduo balam taranggo ate tanggo manyang tahu rayate pintu salam ta'azim badan kita. Oh alias sakete tentang itu walau to alias sinanjo tinggal mande jo kakaknya to japui irwan nate oto pai. Oto japui irwan nyoate oto ndak guna oto bilang lamo bana di ma oto to tibuan oto bajalan tarui juo mandaki sitinjau lawi di sinan kalau kok dipandang. Dan oto bajalan juo panek dek lamo di bajalan oto bajalan lambek lang ambek tuan. Maalun rodanya 2 balik ndak bisa balari kancang tentu berjalan balambik-lambik bagontai-gontai dipandangi muatan barek nanyo bau ndak guna to etong lamu bana di mau to tiboan tibo di songolo mae. Oto la tadi
tiba di Solo, tadi sedang berjalan Tarwejo. Oh indah to bilang lamo bana ndak perlu dia tong lamo dek jauh jo perjalanan. Oh indah to etong do simpang dape indah to bilang simpang tinggal kamajo jalan nyo aran alaman ampu tamasraya. Odisiko kalau dipandang lewat daerah Tamasraya, kampung Gadang sejo dibilang menampu daerah Muaro Bungo. Ati di malo tak susah bilo jo mande kabasu kok lape nagari Bungo menampu daerah Bangko Menampunyo daerah Bangko kok lape dari daerah Bangko tababang daerah masuk barang langun di malo hati ndak kaibo bacarai bertahun-tahun. Yo indah to etong lamu kok lape subarang ma daerah Sungai Sungai Langun latibo di marote bo bacarai bertahun-tahun tanggal pobilo. Obat tamunya nak guna to etong lama to berjalan Tarwejo sedang jalan kalau dipandang. Oh sedang jalan andalnya opor dari satu opor kedua dari dua lape ke tiga tambah di tiga tambah tanang dari tiga malompe ampe dari ampe lape kali di mau tolataan latibo di tabiang tinggi menampu daerah Lubuk Linggau. Olape daerah Lubuk Linggau latibo to di lahat. Oba jalan jo hati risau tapat so iman pae dipakuat Tuhan. Ola penyo dari daerah Lahat, ola tibo di Batu Raja tababang-babang tumanyo daerah Tumaduo jo tigo. O manangi mamasang niat o di malo hati ndak kasusah bilo jo mande dape basu pae. Ndak perlu to etong lamo di mau to tiboan latibo di bukit kamu yang di sinano to mae. Otolatan
Olah tiba di bukit kamu yang tasabui, bukit kamu yang itu tu daerah Lampung. Ondak lama to di bajalan di sinan, kalau dipandang agak saja to bajalan. Di sinan to sedang jalan di masa joto tiboan alaman api ketibo di palabuan. Onyo ambilnya tiket sekali, alanyo ambil tiket kapal tiba di pelabuhan Bangkauni. Tiba di pelabuhan tumanyo Bangkauni, di sinan kalau kau dipandang. Otolah masuk kapal, lala naik oto tadi tumpak di supir badu pak yo buyung Irwan latarui juo masuk kapal. Di sinan kalau dipandang satu tibo di hati kapal. Agak saja di supir oto lah turun sekali, satu lah turun dari oto. Jo Irwan turun juga Ojo Irwan nyola turun pulau lah samo turun kaduo nyola dudua inyo baduo la dudua inyo ditampe dudua la dudua ate kurisi. Awak nan sadang dudua agak sajo di badan inyo. Maalun si buyung Irwan dek lamo di ate kapal. Pane dek lamo bakal lamo antak kalau badan diri Irwan yo pak. Sato tak kalau ate kapal indak disiko kita bilang. Maalun udah nan supir oto lalu po sajo di badan Irwan ndak takana lai di Irwan. Ndak takana do di tubuh Irwan. Waktu turun kapal nala tibo pa Satonyo tibo waktu turun kapal nan supir lah turun pulau lah tarui pulau nyo kau tonyo ala marape nyo kapal katampe nyo marape kapal katapi. Marape kapal kanggarnyo indak to bilang lamo bana lah turun oto nyonan banyak pa La turunnya oto nan banyak tasabui bana dirang banan banyak tasabui dirang nan tahu antara merah jo Bangkauni ba itu kalau dipandang ala tibonyo di pelabuhan merah. Nan banyak ala la turun oto kasadonyo Irwan takalo dikurisi pae. Nanotonyo ala bajalan Irwan takalo di kurisi nanuda supir oto tadi ndak lo tantu do di badan Irwan ndak tekana mansurang ngado menompang maalu supirnyo supir latuo tantu pangana agak pengilap. Tantu gae agak palupo ba itu kalau kok dipandang lah jauh loto bajalan. Tinggal noto sekutiko to bilang badan diri Irwan. Awak nan sadang lalok juo barulah jago dari lalok dicaliek urang lah ndak ado nan supir oto ndak jo nampak urang lah turun kasadonyo. Tanyo badan Irwan barulah turun dari kapal turun bagolai sama seorang pae.
turun bagolay nyo sama seorang sedang nyo turun sama seorang ala nyo turun badan nyo latibo nyo di luar dicalik pak oto tadi ndak ada nampak oto nan ditompang. Ho baru batanyo badan nyo batanyo kau orang sedang tagak onde udanan sedang tagak majalan neraka Jakarta kalau itu dia nan kang tanyo iko jalan nan tabantang ko dia. Oh iko jalan dia nanta bantang ko iko lah jalan ke Jakarta ba itu kato badan orang nama Jawa baru bajalan badan Irwan sedang bajalan sama seorang bajalan juo badan inyo bangkusan kain tetap babao. Oh awak sedang berjalan pak sama seorang. Oh aye mato berdarai-darai bapiti seseninda di sinan Irwan menangi sedang berjalan nyo menangi menitik jatuh aye mato. Oh penjahit Cino bercinoan ambil penjahit saku baju laki ni baru bayoan pitai mande sajak dulu tuan. Opita mande nyo saja dulu nyo berjalan sama seorang hari bertambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang enam patang sepatang itu nyo berjalan tarui juo. Oh sedang berjalan pak sama seorang anta malang anta nyo muju. Oh nampak oto sedang baranti dicali oto nam baranti oto bare muatan sayu dipandang oto muatan sayu. Oh disangkonyo baranti supir lapelita kiro malang pak di supir oto dipandang nyola bocor ban oto dili nyoto tolong pak di badan Irwan tuan. Oh nyo tolong nyo di badan Irwan nyo tolong udah supir oto ala nyo tolong udah tadi nyo bantu membuka ban oto di sinan kalau dipandang ala nyo tolong sampai sudah. Oh baru bakato supir oto onde dia kandung namudo batanyo udah kana mudo kape kama dia berjalan kaki mandang kato bantu itu ko itu dan kau datanyo. Oh kalau rencana ada badan ambo kapai ke Jakarta ambo tadi ditinggal noto. Oh mandang kato rupo itu kalau iyo dia kapai ke Jakarta kabetulan udah ke Jakarta bananan sayuran udah bau bongkanyo dipasain dua dia. Oh bongkanyo mah dia dipasain dua naiklah kate oto udah malai dia seorang jo siapa namo ko kato supir oto mananga kato cuetu siri wanda namo badan namo. Onde dia kandung lah si Irwan naiklah le di ate oto di sinan kalau dipandang indak to bilang do lamo bana. Oh agak saja di badan ninyo nak para luto etong lamo dek lamo bakal lamo anoto bajalan nak nyolai pa Oto berjalan tarui juo di ma oto tibuan latibo di daerah Cirebon di sinan kalau dipandang. Oh sadang berjalan tarui juo lah masuk
otol pa oto dipandang oto latang harui olah Jakarta Tarui ke Jakarta sedang jalan oto dipandang Irwan manuang jo Oh Irwan manuang jo sedang manuang Pak Badani nyonyo sedang di ate oto Oh indah to bilang lamo banam alun udah supir otonyo kandak mengajan masuk ke daerah Pesaindu hari bertambah tu malam juo Oh sedang jalan nandelnya opor dari satu opor kedua dari dua lepe ketiga dari tiga lepe kampe Dari tigonyo lepe kampe di sinan kalau dipandang tambah diampe tambah tanang apo tando larinya tanang dang lari 80 ado mencilok kasaratui ado cepi ado bili O 120 lari oto kasuo hampir kilometer kajaba kaja tonggak kilo loraba tonggak kawit tampak gambar tengkurak abanasie manasie kasih alui buni babuni karekel jaguang buni basiwe jalan gadang Buni basi pak jalan gadang oto bajalan tarwi juo dek kancang oto bajalan anggaran pukul 3 subuh masuk ke daerah olah pasal lain dua Anggaran pukul 3 aparat siang lah masuk ke Pesaindu Indak guna to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana Labaranti oto ditampek nan biasa naninyo supir oto tadi ala turun supir oto nan supir oto ala turun naninyo si buyong Irwan nan Irwan la turun pulo bakato kau dah supir oto Onde udah nan supir oto terima kasih dah banyak-banyak ambo barangke nak nyolang ai oh udah Mambo barangke madana nyolai di sinan kalau dipandang jadi dia kata supiroto ko indak lah botak nak tabason piti gak 5,000 aja 5,000 1,000 tak tabason yo ndak ada botak do coba bana Bajalan badan buyung Irwan Arinan sadang pukul 3 awak nan sadang litak bana sadang litak berjalan sama seorang di malu badan dak kalita Dari pagi awak ndak makan Dari pagi awak ndak minum lampi lo mari subuh kok dipandang Madek tubuh talampau litak Nampak musaji di badan Irwan Baranti Irwan di musang haji
Mabaranti la iruannya adi musaji seto baranti badaninyo agak sajo ditras musaji mangalai iruan di sina nalanyo duduknya menyanda badan dirinya bangkusan bapalu ju sadang menyanda badan iruan tak kalau si iruan tadi awak tak kalau urang abang mae awak tak kalau urang abang labang urang di musaji tandonyo hari kat subuh manan subuh sesubuh itulah jago badan isi irwannya basuh mungko nak nyolai sudah basuh mungkonyo jalan pulau awak nak tahu di Jakarta baru itu menjajak kota Jakarta mabapiti seseni ndak bekepiang serimi tido bajalan irwan sama seorang Ariado pukul 6 pagi kamandake kangkotu kamandake kangko tujuh bajalan jua sama seorang bajalan jua nyoa sama seorang indak to bilang dolam bana Ona para luto etong lamo sedang berjalan sama seorang litak badan nindak tabado. Litak badannya indak tabado, nak tabado litak badaninyo ndak guno to etong lamo awak berjalan tarui hari tu tapi hari Minggu. Sedang berjalan sama seorang adisinan kalau dipandang hari ala pukul 8 meningkat pukul 9 tapi hari pukul 10 siang. Sedang berjalan sama seorang awak sedang berjalan juga. Adolah orang pakai oto mewah turunlah orang dari oto mewah yo pak. Onan Irwan sedang berjalan apa tu turun dari oto lah parkir di tampeknya satonyo turun badan apa. Orang cana badan apa tadi nyoka masuk ke dalam supermarket adonang kanyo bali sehari tu oleh-oleh untuk anak yo bininyo. Itu rencana badan apa satonyo turun dari oto anta malang di badan apa anta malang antanyo muju Olah malang tibo di apa jatuhlah galang pak tangan apa tuan jatuhlah galangnya tangan apa dipandang galang dan jatuh ndak galang sembarang galang emas bananan jatuh satu jatuh galang dipandang ndak nampak di badan apa ndak tahu manso galang jatuh apa tarui juo ke dalam supermarket nyo tarui juo apa balanjo nampak di Irwan pak galang jatuh tuan
Oh nampak di iruannya galang jatuh satu nampak di badan di iruannya ambil galang sekali nyoka japak ke dalam. Olah tiba apa dalam supermarket nan iruan laka masuk pulau nyo larang disapam rasanya nan ado ndak boleh masuk supermarket ba itu kalau dipandang. Oh ndak boleh de yuang badanang masuk pakaian kotor bantu iko badanang bakumu badanang balulu iyo barang iyo badanang ndak don barasia cie joro ndak boleh masuk doa ba itu kato badan liau. Oh bakato irwan sekali ambo nado pak nak kambo cari ke dalam ko ado apa na masuk tadi pak Oh ado apa nyoana masuk tadi mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang agak sajo di badaninyo. Ndak tabadodo kalau dilihat lapane sapam panjago ndak boleh kata ambo ndak boleh jan badanang besi kare juga bekombo kurang ke dalam tumanyo kamarna sepetak koba itu kata badaninyo bertambah pane hati sapam. Oh ndak guno doa to bilang lamo ndak para lulo to etong lamo bana ko ndak boleh ndak lapak kato badan irwan jana pak berang lo bake ambo dia lambo tunggu apa tu di labu pintu sama laki liau keluar apa Oh sama lakinya aleo keluar ba itu kato badaninyo ndak lama apa di balanjo selesai liau balanjo keluar apa sekali. Oh satu keluarnya badan apa satu keluar dari supermarket latibo badan diri Irwan. Onde apa nang keluar dari supermarket kan apa tadi pak nan yoto mewatu satu turun apa tadi dari oto lah jatuh pak galang badan apa yo pak ho nampak diambo pak galang jatuh mangkombo ambil galang apa mau tunggu apa pak di labu ko tuan. Ombo tunggu apa-apa di labu ko mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamonyo calik galang dia pak kiro iyo galang nyobana. Onyo ambil galang sekali satonyo ambil galang tadi nyolakean ke tangan balik. Onde nak kanduang namu doi apa batanyo bake buyong siako gala dengan namo di mako kampung jo alaman di mako bana tampe tinggana Oh di manyo banana tampe tinggal mandanga katoco itu menjawe badannya buyung Irwan nonde apa dangakan bana yo pak. Okok galajo namo apa tanyo ambo banamo pak buyung Irwan. Hokok kampung nanjo alaman ambo aslinya pak urang Padang tapi pesisir Padang ambo. Oh kecamatan daerah Pencong soal kabupatennya di Painan kampung keteknya daerah Lopon pak Oh nanambo pak pai ke Jakarta ambo sabatu pemerantau ambo baru tibo baru pak di Jakarta ambo ke Jakarta batu-batu pai bau sao ambo na ado do pak badu sana pak Homang kota jajak pak kota Jakarta
Hona ninyo mulai kabantu orang menangi. Ho ayah indah pak menderang banse. Kami ramuikin pak di nagari. Mangkonyo lape pak ke Jakarta Tuhan. Oh mangkonyo lape pak ke Jakarta mandanga kato bantu itu dek ninyo namo la tahu banamo si buyong Irwan jadi batu-batu ampai marantau ndak ado di siko rumah rusana ndak ado ko rumah pamiliona. Oh kalau itu pak nana pak tanyo pak oh gak seorang ndak ado di siko badusana dia dake walaupun jauh ambo kamari batu pemarantau ko ado pak orang mambao yo pak hasanyo lai lape makan yo pak dia karajo tukang cuci biak karajo jadi pembantu asa dape pak makan yo minum yo pak. Oh agak sajo dia pak pada saya nak mo pak Oh ambo menumpang joto orang yo pak nyutingan ambo di oto pak ateka pak Oh menumpang lo joto lain pak ke Jakarta dari siang patang pak ambo nak makan lah siang lo pak hari babali pak Hola siang lopa ari babali inyo menangi buyong Irwan na yemato padare-dare jadi danga dia dan apa ambil lagalang kenal apa ambil ambo jangan dituduh maliang. Oh Iwan jangan pak dituduh orang jahe Iwan pak lepak dari badan apa mandanga kato bantu itu ibu apa mencari Irwan yo pak Honde nak kanduang na Irwan na tapi Irwan tadi balun makan tu adona baru pola pona siapa alun jodoh ado makan mau makan ke dalam lapau Oh mau makan ke dalam lapau menang apa bawa makan terima kasih pak banyak-banyak lapa bagi makan orang awi pak bagi minum ya pak Hambo iyo lapa mapak kato Irwan ya pak Hoko apa membawa makan jadi pak kato badan Irwan painyo menuju lapau nasi ya pak Satu tibonyo di labu lapau orang lapau lah mencengah-cengah orang lapau mencalik-calik ko nan sorang lai ma bapa kaya nelo nan sorang ko yo paya bana Tuhan Oh nan sorang konyo ayo baba yo bana ko baju lah cabik-cabik ko pakaian lah kumu bantu ikut tapi ba mangaban urang nama baonyo sangat elo Oh alanyo duduk di kursi tangan tampai atas meja Oh satu lah duduk di kursi nasi talata di palayan pae Oh nasi talatanyo di palayan lah mulai badannya makan lah mulai nyoko makan di sinan kalau kok dipandang Oh ndak guna to etong lamo tatambu nasi masuk pinggannya ambil nasi jo samba ala lah makan Oh badan Irwan
lala makan badan Irwan nawai oyo sangat lapar nak mencalik-calik Irwan makan. Oh sadangnya makan lama bana nampak lama mandi jo kakaknya tabayang di dalam pinggan dak jadi suoknya naik menitik jatuh air mata Oh manitik jatuhnya air mata sadang makan ninyo manangi mau jalabe pak air mata nampak di badan diri apa baru berkata apa tadi onde Irwan yana apa yona. Wah kok sabab nak karanonyo na sadang makan Irwan manangi yona apa ndak ado berang kang makan banyak ruang abin sampai nasi guna bangi apa doa mangalo manangi yang sedang makan. Mandang kato dari apa nyuambil tangan badan apa tangan nyuambil nyetangisi oh apa nanelo hati apa. Oh mangko menangi pak sedang makan pak indah amu takwi dia apa kan berang nampak kakak pak jaman dia amu tabayang kakak oh dalam pinggan ya pak mangko menangi sedang makan pak Oh mangko menangi pak sedang makan ambo makan pak goreng ayam ambo makan yo andang daging mandi ambo antale makan pak anta indah oh antala lapa mandi di kampung antala sakit kakak jo mandi nak jali depak di badan Iwan depak. Oh ambo ndak ado dopak badu sana ado pak kakak dari mande ambo orang bapiti dalam kampung tapi nyo sangat kejamana kok sempat meminta bantu pak Oh jangan silo nang kadape jangan bare jo piti nang kabulie kanai berang pak di badan mama apa Kanai berang pambon alai ba itu kato badan Irwan mandanga kato coy itu baru bakato badan apa onde nak kanduang Irwana emban apa Irwana aja menangi jolai ampun apa kang Irwana kok talabi-labi yang menangi menyabui mandi yang apa-apa aku matul lapo konda ibu cele apa ko apa boleh yang mana apa kang aman de apa na lamati pulo na kok para saya ni tulo anak kang sabui kok nasib apa non kang eto apa orang kang lo elo apa lah ya mati awak kadang mandi mati dia nak kai buat siapa dah jadi jam mana pak kang aja menangi jole makan jola lei badanang nai buyuang Irwan. Kalau masalah karajuang di Jakarta jo apa nak badan nampai tapi apa nak tinggal di Jakarta tapi apa di daerah Bandung di Bandung apa nak olah bakal rajo Irwan
kata badan apa terima kasih pak banyak-banyak jual jasa kamboba Osinan bakato badan apa onde irwan yana apa nak jale bana di badan irwan kok sampai beko di Bandung. Oh anak apa ada lo seorang tapi malang dia anak apa seorang nyotu matongga babel yang nan seorang lapadu si pulo dalam SMP kelas 2. Oh, na Oh dalam SMP nak kelas 2 ba itu kato badan apa jadi janang dengan bana beko kato adik ko adonyo mengecek salah ba itu kato badan apa Oh baru bakato badan irwan onde apa dengan bana picayo lapa badan apa amborang banse urang ino tahu diuntung pak badan ambo hasalape makan jo minum ambo yang ndak dopak kemengecewaan badan apa akarajo pak iwan namu tuan Oh akarajonyo irwan namu ba itu bananyo kato irwan dak guno dietong lamo salasai makan jo minum ala keluar dari lapau Oh namakannya sudah dibayi ala keluar badaninyo otarui kau ngoto jo apa tutuan Otarui kotonyo ajo apa tu di sinan kalau dipandang onde nak kandung irwana beko kok sampai yang ke rumah jana badan nang heran-heran pulo apa siang jarang di rumah kadang-kadang malam cuy tujuh apa nanado di rumah hari minggu sajo Oh jadi badanang jangan takui ndak para luang do gentar-gentar akad 7 boleh ambil na Oh satu tibo dake oto apa dicali mana oto elok-elok dipandang oto sekali nampak tapampang tuma dake kode tu kode oto Oba lambang dake kode oto ado sinan lambang kapasus tapi kie badan diri irwan jangan-jangan napak kapasus jangan napak konda urang alan Oh di sinan kalau dipandang lah naik kate oto marah ke daerah kota Bandung ba itu irwan Ojo badan lah apa Nato etong lamo bana sadang diate oto juo inyo diate oto bagala jo badan apa sinan bakato apa tadi onde nak kandung irwana eko mangantuang bulie bawa lalo bulie tidur di Sabang
kato badan diri iruan ambora mangantu dopak kato iruan mandanga kato coy tuoto bajalan tarwi juo. Kau sedang di jalan Pak Oto tadi di jalan Oto tinggal balai Oto makarap kapak kabang kaulu balai di dalam lawi. Kau tinggal Oto sedang jalan dulu mande jok kakak kita japui Oh mande jo kakaknya kita japui mande di korong kampung awak sedang tinggal di pondok tengah ladang sedang manuang juo mande bamanuang jo kakaknya hari ada pak pukul 2 balik siang. Olah datangnya mama babali iyo mama dari badan si Irwan dan kakak dari mande Irwan nambah namo seman Kamerun di sinan kalau kok dipandang mama rombongan pak nyokap pondok ado anggaran nanam murang tuan. Oh ada rombongannya anam orang satu tiboynya dakek palak tu tibo sekali dakek tanah nyuku tanah panjang nyuku lintang sekali panjang nyuku lintang nyuku. Oh barat talok tanah babali di sinan kalau dipandang harago sudah nyobuwe di madisiman Kamerun sudah nyobuwe di mamaknya. Oh baru di sinan kok dipandang tentu sure lolai ka diurus bakato badan diri mama nambah namo seman Kamerun danga lapi elo danga kasabe abe pie. Oh baola anaknya lay pindah dari si kota nako jan diuni tanah lah sudah ambo jua pie. O tanah lah sudahnya ambo jua mandanga kato rupo itu nang kakak mana naman jua nang banyak lah babalik pulang tinggal mau urus surek saja di sinan adik manangi kadake kaki kakak o kakak sayang jua ambo yo kak. Oh baju tanah dan sepeta kai baju tanah dan sabidang yoka. Oh kama kami ketinggal kakak kama kami kemangadu harapan gadang bagi kakak kami satu-satunya anyola badan diri kakak mama di anak badan ambo yoka. Oh kini kakak namanya tanah kakak kama kami kemangadu mandenda kak. Oh baya indah yoka ba itu bana kato adik baik. Hiyolah kato badan si kasio mande dari Sirianan mande dari si Irwan pai. Oh adik sadang manangi yo kaki adiknya tulaan kok kamati ambo ndak tahu itu bukan urusan ambo piye. Nanjalenyo di badan ambo mulai kepada hari kini jan tinggal di siko juo rumah ko kambo untuk abi nam pondok kambo tanggan ba itu bana kato kakak mandanga kato cuy itu kamawa kamangadu dilawan kakak kane tangan yo pak. Honyo ambil anak sekalian pai onderi ay anak mande lungguan pakaian nak jepari sarato pinggan cawan makan kita tinggal nak pondok nak koyo nak
kemawak nak kemangapai ko adik nak pulang-pulang alamat sasai badan awak tuan. Alamat sasai nak badan awak kama kita mengadu kesian nak kama minta tolong tak ada nak kama melawak dia lah pondok tu tinggal. Kurang lain mencari you tapi ba mengabana menjual tanah kakaknya bana menjual mamaknya menjual tanah. Hondak karbuli orang malarang na lain dak dapat ikut campur nanyo jua harato kampung hari bertambahnya patang juona patang sepatang itu pakai kepo rumah sudah berkumpulan dan baju sudah ambil di sinan kalau dipandang nak kakak laba balik pulang tinggal lainnya nambah dua pai oba jalan nyoba dua pak. Oh jadi adolah orang nan ibu lo bakadakatan banamo pak malik dakek nyuado pondok bersampingan onde nak kandung riana onde nak kandung nambah dua yona. Hodang diana apa nambah dua jangan pailo lai ke mano-mano kama kalian kapai. Rumah siapa nak kabat tingke janjang sia nak kabat tuju itu ada pondok apa kosong unilah pondok tua nak kado orang menagando selagi apa nak idui you unilah pondok di kalian Unilah nak pondok nan tinggal mendanga kato waktu itu di sini naria kok dipandang yola kakak dari badan Irwan nyo ambil tangan badan apa tangan nyo ambil nyo tangisi elok bana apa badan diri apa sedangkan mama kandung ambo nak ibu dopak di badan kami pak Hoi ko apa pak orang lain masana indah segala indah suman tetangga badakat tanpa ibu di badan kami terima kasih pak. Oh banyak ya pak ba itu kato badan ria tuan. Oba itu katonyo abadari aduh jomande sekalian lama namo siupi ikasnyo 7 pondok badan apa kasinan babanyo angkui ndak paralu dibilang lamo ndak guno to etong lamo bana dopa. Hondak paralu to etong lamo la tinggal di pondok apa tanah tu jale badakat tan nampak ju tanah tempat tinggal nampak ju pondok nambah robohan nampak ju pondok nambah untu. Oh nampak pondok diuntur mama nampak orang mau ukur tanah kamabean tanah orang Bali jo air matona memandangi Tuhan. Oyo air matonyo memandangi nak paralu to bilang lamo bananyo tinggal di tampe apa sedang tinggal di tampe apa indah nanelo cie yu banyak de inyo nantakana. Hoco iko bana la kok laban si coiko awak kok la mikin kakak balante. Hoangan sajo pa
Oh pulanglah Irwan ya Oh anak mande, anak mande. Kalau tanah ladi, jua mama dapet Irwan ode. Rantau jua balik lalai nak ke negari buyong seorang nyona. Oh harapan mangande onde Irwan ngane. Buyong samojo anak bang alam cie jantan noci he batingin no kini si Irwan nak lama rantau tinggal kakak osa mojo mande akadayo nak mande jo kakak awak ndak ado banan pa. Dia nakkan wangi balik na Oh baliklah Irwan lai. Adik kakak sayang jo kawan. Oh kakak aromawane. Kabake ini wangan one. Oh iwanganganai pulang dia honde kok kakak lah dia dekat mana mama dia jual tanah. Nak kata lo doan kakak malarang kakak padusinai bantu eko oh Iwane balik lewat. Nak disiko di palamu nasi mande jo kakak bantu itu tinggal menumpang di pondok orang kok tanahnya juama. Oh ada hari nyopak sekutiko bare indak bepiti indak dari pagi ndak makan lesari semalam ndak batana. Oh sari semalam pak nak batana ado nampak situ kamu donyo ambil di badan mande nyokubak situ kamu donyo abui saja situ kamu doyo pak. Oh salasai nyo abui situ kamu do bagara mindak lodo abui situ ka abui masak nyobao nyobao duduk dake anak kita makan ria abui situ ma abui situ kayo nak. Oh pembali bare nak
tindak ado dona babare bana wa ina dona oh dia situ kawa makan bulie paru ina bayi si juria oh sadang mamakan abu situ ka datang apa nempunyo pondok satu tibo di labuh pondok nyoba assalamualaikum menjawe inyo nambah duo alaikum salam kato na menjawe nyo cali di mandiri akiro apa nempunyo pondok onde apa naik lapa naik lapa te pondok baru bakato badan apa nanapa dia na indak naik apa batanyo kalian kaduonyo ala kok makan kalian kaduonyo mandang kato bantu itu baru menangi mandiri ayo lainyo badan sikas oh kalau itu pak nana pak tanyo lasari semalam pak kami nak makan dan nak tetan do pak lapat tubuh situ kasajo pak oh kami abui pak pangganja parui anak ambo pak oh mandangai nyo mamakan abu situ kala sari semalam dindak makan lah berang apa kainyo kaduonyo yola sika salah gadang bana lapan dia kalian kaduonyo na Hola jale kalian ndak bapiti lah jale bare ndak adua salah nyopai ketampe apa minta bare minta piti ndak kabare lo dona ambo magian mawa lah ijo nak badusana na hokok di kanala sejarah lamu ai ikas tu masai lo joi ambo masamo sanyinyi badan awak mangatakui maminta bare pie oh mangatakui maminta bare nyo ambil bare dia pak ke rumahnya ndak lama ambil bare lah dapet bare sekutiko nyo agian kabakeria maiko nak bare untuk kadi tanah oh iko ada piti sebanyak 50,000 ambil lah pembali garam ambil lah pembali lado pi oh mandang kato bantu itu menjauh badan diri terima kasih pak banyak-banyak yo pak oh apa talabi elok bana ndak ado barumah badan kami bagi pondok tempat tinggal ndak ado bareka di tanah apa agi bare jo piti pak apa agi pak bare jo piti sadang cuy tunyo mande jo kakaknyo sadang marasai di korong kampung tinggal menompang di pondok urang balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu salam ta'azim badan kita ali sekete tantang itu walau to ali sinan yu to japui irwan ola ate la oto Oto japuero anate oto baduo jo apa tadi menuju daerah kota Bandung.
Ondak lamo dosa dangat oto di mai nyoto tibuan lah sampai oto ke Bandung tarui katampe tinggal apa di mana tinggal badan apa tinggalnya di daerah Cima. Hina tinggalnya di daerah Cimahi di sinan badannya tinggal agak saja apa tu tadi telata oto di lamannya seto telata oto tadi lah turun badan diri apa nan Irwan lah nyoba pulo Hosato lah nyoba opa Irwan turun ala tarwi kalabu rumah seto tibu di labu rumah maalun rumah kok dipandang rumahnya ada pakai bel picik bel pit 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 babuni bel sekutiko pintu tabuka de anaknya tuan. Oh pintu terbuka di anaknya satu terbuka pintu tadi dicali apanya sekutiko ada membawa anak bujang tangguang. Oh naninyo anak apa tadi nanindak do kabatanyo ala apa lah naik ati rumah satu lah naik apa tadi baru bakato badan anak mengapo lalai papa pulang pai. Oh mga kolalay apa balik ba itu kato badan anak de di sini ninyo bakato mangkolamo na apa pulang ampi lang galang apa nanyo balin dia malay tapi na dape di kakak badan anak apa holai dape nyo galang babalik baru di sini kok dibilang mandang kato bantu itu barulah sanang mati anak tuan. Oh barulah sanangnya hati anak lah sanang hati anaknya di sinan kalau kau dipandang onde nak kandung Irwana kok ukuran mandi nak bawa mandi itu mah kamar untuk Irwan kamar ado sekalian di dalam bilik ba itu bana katoinyo agak sajo di badan Irwan kamarnya ala nampak lanyo agi kabar di badan apa nyuantan Irwan dake kamar iko kamar untuk si Irwan di dalam kamarnya nang gadang ado sekalian pakai kamar mandi dalam bilik kamar mandi latibo Irwan dalam kamar satu tibonya di bilik dalam agak saja di badan Irwan ado nampak pintu sebuah nyo buka pintu sekali aiko koma nang kamar mandi manggil yang badan diri Irwan iyolah hane rumah nangko dalam bilik kamar mandi pa awak nak biasa doa bantu itu kok indah bana mandiri semua kadang-kadang mandiri batang air bak itu kalau di kampung kini dalam bilik kamar mandi. Oh di sinan kalau dipandang mulailah mandi badan Irwan sabalun mandi pak badannya sebatang badan tentu gigi ke digosok dulu. Oh sadang mandi kalau di Malang makolau no kok dipandang anta Malang anta nyomuju la Malang tibo di Irwan yo pak. Oh tapi ci ayenyo ayange seto tapi ci ayange mengaloto pak badan diri Irwan ange lo aye tepencet pak Oh ndak guna dietong lama di sinan kalau dipandang diulang mamati balik baru tapati air nan dingin baru mulai badannya mandi.
Onda guno dibilang lamo selesai si Irwan mandi. Sudah mandi ganti pakaian Saelok-eloknya baju sarancak-rancak Sarawak agak cik. Obat tumbuk jupa Agak cieknya batumbok juga itu nasib badan Irwan. Oco itu perasaan Irwan inyo tetap di bala di dalam kamar sebelum di baunya nak keluar. Tidak lama dah sesudah itu barulah datang badan apa onde nak kandung Irwana mau keluar nak kita duduk di ruangan tang amuna kita duduk nak di ruangan tamu itu mande dari si Irwan nambini di badan apaknya ingin tahu di badan Irwan ibu nam baru pulang bana ba itu kata badan apa. Oh di sinan kalau dipandang de ibu bana nama imbau baru keluar badan Irwan keluarnya dari kamar nyo duduk dake ruangan tamu tuan. Oh duduknya dake ruangan tamu barampe inyo sama duduk nan cie badan diri apa nan cie badan diri ibu nan seorang anak badan apa nan seorang badan diri Irwan. Oh di sinanyo apa kamangece onde nak kandung Irwan nae buli nak tawang dinamo apa nak jale dia gala jo namo nak jale lo gala namo ibu sarato namo adie Irwan. Yo nyo di badan apa kalau nyo namo nak badan apa nak tahu bana badan buyung apa bana ngamo buyung dengar lisna Yo apa bana monyo buyong darlis ba itu bana katoinyo di sinan kalau dipandang namo apa kan buyong la tahu namo ibu ang nak jale pulo. Oh apa tarangkan yuang cie namo ibu badan siela panggilan ibu ba itu kato badan ninyo namo ibu sudahlah jale. Oh namo adik ang buliang nak tahu iku anak seorang di badan apa si bonsu indak kabar adik si tuo indak kabar kakak. Oh baduo jo badan diri Irwan anak banamo upiak Safira nae. Oh anak apa banamonyo badan Safira pira panggilan tumanyo dari mande pira panggilan dari apa mandanga katoco itu. Namo apa alala jale namo ibu alala tahu namo anaknya jale pulo. Oh baru bakatonyo badan ibu onde nak kandung danga bana dangakan bana nak dibuyung Irwan nan Irwan di hati rumah. Oh jangan badan nang takui jangan suka bimbau keremilik kalau sudah mandi lah sudah malagak pai keluar duduk keluar nang ko jangan badan Irwan takui na
Jan badani wana takui anggap kami nambah dua nangku anggaplah bapak dengan mande nana di badan apa anggaplah dia badan Irwan ba itu kato badaninyo oh mandanga kato cuy itu manangi Irwan menjawe tarimo kasih pak oh banyak pak Tarimo kasih bu banyak-banyak hilang mande tibolo mande hilang bapak lah dapet bapak tumpak di bapak nambah dua tumpak de apa dengan ibu 100 adik badan ambo ndak kambo anggap orang lain depak Hosa lagi nyawa pak dikandung badan pak ndak ambo jo apa kabaduto jo Allah saja pak basa sinyo jonan satu pak awak berjanji pak ho jauh bana besu ambo dari apa nana pak jo ibu pak ndak kalupo Tuhan Oh mencali inyo manangi mangece ibu sekali onde nak kandung Irwana mangalo manangi badan Irwan kami kan mangece elok tadi ndak kabake Irwana ibu kan mangece elok tempat kami berdua ko janda anggap orang lain manga manangi nak badan Irwan Oh mandanga kato dari ibu baru kato kambo jawe barulah kato nyo jawe nyo jawe jo lunak yo pak honde ibu dengan mana mako menangi ibu badan ambo malang nasib bu di badan ambo bapak indak menderang base bu Oh mangkota jajak kota Bandung mangkota Bandung bu ambo lape kok di kana lah bu orang nak tinggal nasib adik jo badan mande tinggal di pondok bu Oh tangga ladang jo bu di malo ambo nak kamanangi ambo lah sanang ditampe ibu tinggal di hati bu rumah mewah bu Oh di sinan kalau aku dipandang mencali Irwan menangi baru mengecek anak ibu iyo mengecek lah badan sepiranya ambil tangan badan Irwan nonde abang dangakan bana abang kakak di badan piranan abang jangan menangi percayalah bang abang kepira yo bang Oh walaupun awak bang baru kenal tapi lah rasa kakak bang di badan piranan pira pun ba itu pulo walau ndak ada mandema bapak jo ibu yo bang Oh walau ndak ada apa jo ama asanyo pira do jo nana bang tatap bang kakak pira bang Onana bang tatap bang kakak pira mandanga kato cuy itu mandanga kato badan pira baru menjawe badan Irwan terima kasih dia elok terima kasih badan abang yo dia Kok laco itu kato pira dia mau jual ma pira tibo dia abang pira Kok di korong kampung tinggal kakak di badan abang tibo abang di kota Bandung dapet lo adik pirai badan abang dia Oh dapet lo adik badan abang ba itu kalau dipandang ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo nanari sorry itu abiari baganti hari abiari baganti pakan
Hoabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan tumpak di badan diri Irwan. Apa bertambah sayang juo, ibu bertambah sayang juo, cukui jo adik sekalian tak pandai Irwan bercali-cali. Nak bisa baduto-duto, tangan ringan dipandangi, namuinyo menyapu rumah, namuinyo mencuci oto. Namu Iwan paenyo mencuci piring, namu Iwan mencuci gali, bertambah sayang badan apa Tuhan. Kironyo apa tu tadi nambah namo Pak Darlis nangko ndak urang no Pak sembarang urang, indak lo urang sembarangan kiro apa ko intel kapasus inyo dinas. Di daerah Bandung mah Nak guna to etong lamo kironyo badan diri apa. Indah orang sembarang orang kapasus apa dipandang orang pejabat betitengi. Tiap pagi pakai pakaian dinas naninyo badannya tumayo buyong Irwan. Batambah sayangnya mencari apa, batambah elok jo apa, inyo batambah kasih juo. Inyo batambah kasih juo, ndak guna to etong lamo bana di sinan kalau kok dipandang tumpak di badan diri Irwan. Ado harinya Pak sekutiko hari tu tapi hari Minggu di sinan inyo apa bakato onde nakkan buang Irwan yona. Kamarilah dak ke ibu jo apa duduk saratu adik yang sekali kamandanga saratu adik badan Iwan apa ado nak pak tanyon ke Iwan ma mandanga kato bantu itu. Wala tabi takui badan Iwan latibonyo dak ke apa onde apa dengan bana atu pak kabakaban aku salah badan ambo pak Yo aku salah pak badan ambo mandanga katoco itu di sinan kalau kok dipandang. Apa batanyoan ke badan Iwan lai badan ang basikola mandanga katoco itu di sinan Iwan menjawi kok sikola pak nangka pak tanyo. Ambo kolai pak basikola tapi indak sekolah tinggi sainggo tamat di SMP pak sainggo tamatnyo di SMP di sinan apa bakato ko iwang taman SMP lai ko lapor buyong bao lai jasa ko nak buyong bao mandanga kato itu ne ko itu nambah tanyoan yo pak hijasa do lapor ado mandanga lapor lai ado ko yo le ado lapor yo jasa culang ambil bau dek apa ibu apa calik do elok nak jali apa manilai ba itu bana kato apa Tuhan. Oba itu bananyo kato apa di sinan kalau dipandang nyo japui ijazah jo lapor nyo ladapi ijazah jo lapor nyo bau kadake apa onde ibu onde adik iko lapor iko ijazah calik lapa lapor ambo.
Omandanga kato coy itu nyo pandang di badan apa nyo kambang lapor joi jasa manggeliang apa joi ibu iyo lah santiang utak badan iruan iyo hebat utak anakku sajak mulai masuk sekolah indak nandapek dah matu manilai nanda juara 1 tiok tahun tagade iruan Olah orang laban di sini napa bakaton nak kandung irwana dek karanong taman SMP baris suang apa saranang masuk SMA Omandanga kato rupo itu jadi pak kato badan irwana sadape pak Iwan sekolah karajo Iwan namun untuk mencari biaya sekolah pak untuk mencarinya biaya sekolah sinan makato badan apa baduo jo badan ibu biaya sekolah jangan pikir sekadar yuang untuk sekolah barat tahun angka ndak sekolah dan piti ndak kabi biaya yuang indak kakak kurang di sinan kalau dipandang indak to bilang lamo banang indak disiko di palamunan nari sari tu abiari sari tu tibo di hari barisuknya di saran masuk sekolah masuk SMA badan ninyo lah masuknya sekolah SMA lah sekolah di SMA Kota Bandung orang lah tahu guru di sinan manso apa di badan Irwan manso apa di badan ninyo Intel Kapasus apa Iwan Intel Kapasusnya apa Iwan di sinan kalau dipandang di lataannya sedang sekolah sedang dalam sekolah kita bilang duduk di bangku kelas 1 abiari baganti hari abiari baganti pakan nyo sedang dalam sekolah pendidikan tarwi yo inyo baraja tarwi yo tak Irwan ko sangat elok Cik diajar 2 pandai 2 diajar 3 bulie 3 diajar ampek dapek Bak itu tak badan Irwan sedang dalam SMA nyo sekolah nyo pelajari lo alemu bela diri aja karate jo taekwondo nyo pelajari alemu nyo bela diri memang hebat utak badan Irwan ndak lamo inyo di baraja di sinan kalau dipandang ada pertandingan karate batanding badan diri nyo de elok rata tangan Irwan tiok batanding tiok manang ko ada lopak pertandingannya untuk batakondo yo elok juo nasib Irwan tiok batanding tiok manang tuan tiok batanding pialanya bawa balik apa jo ibunya bertambah sayang apa jo ibu bertambah suko apa lagi badan sepira tapi baalai mangaban hoba asapira kamangece awak tadorong bangi badusana yo bang awak tak dorong bang badusana
Lamanya sama bang badan sepira ba itu kato hati anak apa naninyo si buyong Irwan awak bertambah gagajuo awak tinggi kulitnya putih rambut rulu jua babaladu banyak orang sayang kayuan yo pak banyak na mudo-mudo nanta gilo-gilo nang gadi-gadi nanta gilo-gilo sansai mencalik bantu Irwan kok tiba di hari Minggu banyak nang gadi-gadi datang ke tampe apa mencari Irwan pa bersama-sama Tuhan. Tapi Irwan konyo jujur saja dedangan di kawanan sama sekolah ambo nak bisa duduk-duduk do lama-lama beko bangi apa ambo beko bangi ambo ba itu kata badan Irwan ambo ko dalam basikola nak boleh baca cerita do dek kawan lama-lama sekadar batamu sabanta saja sobat. Di sinan kalau dipandang dak lama do kita bilangkan tiap tahun naik sekolah lah tamat nyopak dari SMA nan lapor sudah di tangan ijazah sudah diterima de hebat nyopak utak badan Irwan dak juo doi nyokot tinggal dapet juo juara sangat tutuan. Dapet juara satu di sinan kalau kok dipandang dak perlu to etong lamo dak guna to bilang lamo bana. Lapor lah sudah dibawanya ijazah lah sudah dibawanya dibawa balik tampe apa satu tiba di tampe apa apa dan sadang duduk di kursi dua jo badan diri ibu tiga jo adik badan ninyo nambah namu pik sapira onde apa 100 ibu iko malapor pak jo ijazah yo pak tolong pandanglah lapor ambo calik lah pak ijazah ambo anan salah dalam lapor na pak Yohanan salah pak dalam lapor di sinan kalau dipandang nyokambang di badan apa 100 jo badan ibu lagala apa memandangi salah jo lenak lapor badan Irwan salah jo lain mai jasa Irwan la santiang komana apa lai dape juara satu na Oleh dape nak juara satu ndak guna to etong lamo bakat to apa sekali onde Irwan anak apa odanga di badannya diri Irwan kamang kandak sekolah atau kuliah ko badan Irwan ado lain pada kuliah ado luak nak pada kuliah le namuang masuk tentara kok namuang masuk tentara ko jata badan apa masukan tentara na apa masukan ke tentara menang kata coy itu olah sana hati badan Irwan jadi pak kata badan Irwan
Ondak guna doto bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo mandanganyo mengaku jadi mandanga mengaku namu alasanang hati badan apa Olah sanang hati nyo badan apa sanang hati ndak tabado sanang banati apa jo ibu nyo namu masuk tentara harapan apa bananyo namu harapan apa jo ibu Hodisinan kalau dipandang bakato adiknyo tadi nambah namo badan sapira Honde abang dengan bana ko iyo abang kemasuk latihan tentara Elo bang abang latihan yo bang Ho elo abang baraja Elo abang malatihan bersama-sama Jagai-jagai bang sedang latihan Beko kok dape abang kanai musibah yo bang Kok dape abang kanai peluru Kok kanai abang kanai pisau Atau nyokanai rantiang kayu Sapi raju bang Nang kadandam yo bang Oh sapira juo nang kadanda mandanga kato badan sapira baru bakato badan irwan nonde sapira di abang pira honam pira jana di ragu pulo hoko ado di suratan mati tatap nyomati sedang latihan ko ado suratan indak tatap nyo indak do di kekamati nampira jan takut pira honam pira jan ragu pulo abang pandai dia menjago diri Tuhan Abang pandai dia menjaga diri Ba itu bana katoinyo Kalau itu bang kato abang Terima kasih banyak-banyak Abang masuk latihan tentara Pira baniat bang sama seorang Bapasang niat dalam hati Selamat abang pulang baik Kok lulus bang abang jadi tentara Kok lah pakai bang baju hijau abang balik Baniat dalam hati pira Awak baca doa bang di seorang malin Di dabi kambing saiku Dipanggil orang badakatan pira daran bang kaki abang daran Jo darah kambing tandonyo bang alik bang Hola kakak lapirai Oh tandonyo babalik kakak pira ba itu bana katoenyo Oh tadang aju di apa jo ibunyo di sinan kalau dipandang apa mangalak manisa Ajo Otompak de apa dengan ibu mandanga kato-kato anak alun bakilek la bakalam bulan lesangkap 30 alun liau danga la mandandam dak patui apa jo ibu la baki cuy tu bana de hati apa la tatako O mansonyo anaknyo sayang ka badannya buyuang irwan kilek camin ala kamungkot kilek baliwang la kaki apa la tahu dengan ibu
Nanapa alun do bacarito mangko apa alun bacarito Irwan kamulai pendidikan Tuhan. Oinyo disinan kok dipandang dak para luto etong lamo dak guno to bilang lamo bana. Oh disinan kalau dipandang abiari sari tu abiari baganti hari tibo wakatu yo majo jangkonyo dimasuan masuk tentara ba itu badan. Oh diri Irwan Odisinan kalau kau dipandang alanyo masuan katantara. Oh sadangnya dalam pendidikan sekolah tentaranya saran di badan apa? Oh capek orangnya menarimo Irwan di malo indak kecape awak tinggi sebantu itu kulit putihnya bantu orang Cina ba itu kalau kok dipandang di malo ndak kecape orang menarimo. Oh disinan kalau kok dipandang dak para luto bilang lamo sadangnya dalam pendidikan disinan kalau dipandang oh tinggal dalam pendidikan to bilang badan sepira batanyo juo kapanyo batanyo juo ka ibunya. Onde apa sarato ibu pira batanyo bake apa pira batanyo bake ibu baralamo pai abang sekolah Tuhan. Oh baralamonyo tu abang dalam pendidikan ba itu bana kato badaninyo mandanga kato anak ko itu lana nambatanyo yona. Oh kadang-kadang ado sampai 8 bulan, kadang-kadang sampai 5 bulan, kadang-kadang ado setahun mangko babalik ke rumahko. Oh mandanga kato itu menangi badan diri pira oh apa 100 ibu yo pa. Oh kok sempat setahun abang mangko balik mangko nyo sampai ke rumahko alamat pira pa sansai dulu Tuhan. Alamat pira sansai dulu mandanga kato anak onde nak kandung pira apa onde nak kandung pira ibu jangan mengecek mantu itu yona. Oh tarui sajola pira sekolah tarui sajola pira menyambung ukuran menyambung basikola menyambung tarui anak apa tumpak di badan diri Irwan. Pokoklah selamatnya pendidikan tentara lah jale lulus jo indaknya ndak kabalik tempe na lain dona. Oh indak kapulang do kana lain ka rumah awak na Irwan pulang Tuhan. O karumah mana Irwan pulang mangalo itu nana pirakaban mangalo itu batakuian.
Hona lain-lain jan pirakana mambana pakapira mambana makapira rajin pira baraja irwan tutangguang hojawe apa na